Hello, a ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2023 hk'awꞈ March ha pa 4 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 15, 16 hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, nawˬ hui hk'aˬ hk'e dawˇ ve te ve htaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ taˍ-oꞈ. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw hui hk'e taˇ te. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hui hk'e te chehˇ-oˆ. Chi beuꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ haiˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh hk'a dehꞈ yehˇ-oˆ. Shu daꞈ kaꞈ awˬ bon peun daꞈ k'ai ve. Teˇ pawˆ htaˇ, awˬ pa teˇ g'aˇ geh lo yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Awˬ pa ve taˇ heꞈ lehˬ, tzuhˬ dawˬ paˍ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ zuhꞈ tu la ve awˬ yanˇ te leh mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ-e ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, tzuhˬ kawehˇ htaꞈ lehˬ ka taˍ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˬ bvuhˆ toˇ chehˇ ve awˬ pa teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ pa teˇ g'aˇ geh lo cawˬ taˍ ve yaˇ chi nyiˇ g'aˇ chi awˬ, yaˇ paˍ uiˍ teˇ g'aˇ lehˬ, tzuhˬ taˇ k'oˆ shuˉ kaꞈ maˇ dawˬ ve hk'e le, co kaꞈ co caˇ puiˉ leh liꞈ kaꞈ cheuˬ leh, kanˉ kaꞈ te puiˉ leh g'a caˇ g'a dawˬ leh daꞈ ve awˬ meh cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ k'o maˇ heˆ, awˬ pa hk'e le yoˬ. Tu la k'aꞈ taˍ leh, zuhꞈ htaˇ hk'a gaˬ tuˉ li paˍ li te leh tzuhˬ dawˬ ve, tzuhˬ hpfuhˇ caˇ ve, shu aꞈ yaꞈ ve, shu aꞈ deˇ ve, hk'a k'awꞈ hk'a lehˬ ve k'awꞈ ve le, yawˇ hkawˇ teˇ tiˉ te chehˇ ve. K'o k'o, awˬ viˉ awˬ nyi hk'a k'awehˇ hpehꞈ ve kaꞈ, maˇ shuˍ daꞈ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, shu teˇ hpaˍ chi ca na nyi ve ceˇ. Awˬ viˉ paˍ na nyi ve, Nawˬ meh nawˬ pa leh nawˬ nyi paˍ k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ tzuhˬ dawˬ bvuhˆ leh te chehˇ ve kaꞈ, nawˬ k'o tzuhˬ kaꞈ a dawˬ, shuˉ kaꞈ a caˇ, laˬ kaꞈ a dawˬ, kanˉ te puiˉ, maˬ hteˇ co caˇ puiˉ, maˬ maˬ sha cawˬ ve paw sha ve hpehꞈ la ve hk'aˬ hk'e te hpehꞈ ve le tehꞈ na nyi piˇ htaˇ, chi hk'e tzuhˬ dawˬ k'o, yehˬ k'a g'a haˍ g'a g'awˇ ve, chaw naˬ la ve, maˇ nyi sha ve, maˇ daꞈ ve, ngaˬ pa tzuhˬ dawˬ a laˇ ve ceh nyi kaꞈ maˇ daꞈ ve mawˬ pa taw, tzuhˬ dawˬ ve chi maˇ daꞈ lawˬ tehꞈ dawˇ leh ngaˬ, ngaˬ pa tzuhˬ dawˬ ve a nyi leh maˇ daꞈ lawˬ tehꞈ dawˇ leh ngaˬ henˇ yuˬ ve pa taw ngaˬ tzuhˬ maˇ dawˬ ve, chi pa taw ngaˬ kanˉ co caˇ leh te leh chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ k'awꞈ na nyi ve, Nawˬ pa, nawˬ viˉ paˍ k'o teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ caˇ maˇ dawˬ mawˬ kaꞈ hk'aˬ hk'e te nawˬ k'o hk'aˬ htaˇ tzuhˬ dawˬ hk'aˇ ve teˇ te ve le k'awꞈ na nyi htaˇ, po htawˇ ngaˬ pa a nyi, ngaˬ pa hk'e ve mvuhˇ htiˇ la taˍ leh mvuhˇ hk'a hpeuꞈ tzuhˬ dawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ geh lo ngaˬ awˬ tzuhˬ dawˬ ve a nyi leh henˇ yuˬ ve mehˆ k'o, aˬ htoꞈ ma henˇ yuˬ kuiˬ cawˬ-oˬ. Ngaˬ pa geh henˇ yuˬ leh ngaˬ chi hk'e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaˇ paˍ chi nyiˇ g'aˇ lehˬ, awˬ pa teˇ g'aˇ teˇ geh lo paw la taˍ ve yaˇ deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa htaꞈ nyi-a leh henˇ yuˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ viˉ paˍ lehˬ awˬ pa htaꞈ nyi-a leh maˇ daꞈ lawˬ tehꞈ dawˇ leh daꞈ ve htaꞈ te k'ai htawˇ, awˬ nyi paˍ lehˬ awˬ pa chi hk'e te ve lawˬ k'oˆ leh g'aꞈ te ve pa taw luˬ k'ai ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw, shuˍ daꞈ kaꞈ awˬ bon maˇ shuˍ daꞈ tehꞈ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve htaꞈ peun daꞈ k'ai le k'o, ngaˬ hui dawˇ leh te ve teˇ hpaˍ hk'oˆ lo peun daꞈ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 15, 16 awˬ hk'aw lo, Nawˬ hui hk'aˬ hk'e dawˇ ve te ve htaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ-oꞈ ceˇ. Nawˬ hui dawˇ ve te ve htaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ-oꞈ. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw hk'e taˇ te, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hk'e te-oꞈ k'oˆ ve. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve hk'e dawˇ leh te k'o, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw hpehꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hk'e dawˇ leh te k'o, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Chi beuꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ haiˬ ve htaꞈ pa taw awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh hk'a dehꞈ yehˇ-oˆ. Haiˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ la sheˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ daꞈ ve htaꞈ te chehˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn, Eˇfeˇsuꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ shuˍ daꞈ ve, shuˍ daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ bon maˇ shuˍ daꞈ. Awˬ bon maˇ g'a shuˍ daꞈ-e tuˬ awˬ pon, chaw yaˇ hk'a shuˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ bon maˇ shuˍ daꞈ-e tuˬ awˬ pon, ngaˬ Liꞈ hpu hk'aw ve chaw nyiˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, Yawˇshuꞈ liꞈ ka naˉ ve 2 ka naˉ 1 te leh 21 awˬ hk'aw lo cawˬ ve Raˍhkaˆ meh ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ lehˬ, Suhˉ jehˬ ve liꞈ ka naˉ ve 16, 4 te 30 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve Deˍliˇlaˆ meh ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ meh maˍ laˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ nyiˇ g'aˇ g'a caˉ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw tiˉ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ geh shuˍ daꞈ ve chaw aˬ htoꞈ ma le. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hpehꞈ ve, meh maˍ laˉ hpehꞈ ve, g'a caˉ g'a k'aw daꞈ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw tiˉ hpehꞈ ve k'oˆ chi, chi ve awˬ shuˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, peun daꞈ k'ai ve yoˬ le. Raˍhkaˆ meh ve chaw htaꞈ k'o Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui henˇ yuˬ jawˬ yuˬ tuˬ k'awꞈ hpehꞈ la leh, Deˍliˇlaˆ meh ve teˇ g'aˇ k'o ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo henˇ yuˬ tuˬ maˇ cawˬ ve yaˇ miˇ ma hpehꞈ la ve chaw, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le k'o, yawˇ huiˉ nehˬ leuˆ yuˬ ve dawˇ cheˆ ve teˇ hpaˍ peun daꞈ k'ai ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˉ lawˉ peu teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma ve peun daꞈ k'ai le k'o, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh shiˍ ve maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ ve. Yaˇ miˇ ma chi nyiˇ g'aˇ hk'a shuˍ e yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ k'o maˇ shuˍ daꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Raˍhkaˆ meh ve yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ chaw meh maˍ laˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ htawˇ, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve G'uiˬsha Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo hk'aˬ hk'e te leh yawˇ ve chaw htaꞈ ponˬ piˇ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi hk'aˬ hk'e te hpanˍ laˬ ve, Aˍmawˇliˆ jawˇmawˇ Siˉhoˍ g'a hk'aˬ hk'e te ciˍ yanˍ piˇ ve, hk'aˬ hk'e te piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha yoˬ k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ ve. Chaw jaˇ nyiˇ g'aˇ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui ve G'uiˬsha shu htaꞈ hk'aˬ hk'e te piˇ ve awˬ lawn leh ngaˬ hui ve venˇ htaꞈ G'uiˬsha, nawˬ hui ve G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ peuˬ ve htaꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ, ngaˬ shiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve teˇ ceuˬ chaw tcuhˉ-ehˍ miˇ-ehˍ te leh hk'a dehꞈ shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Raˍhkaˆ chi le, G'uiˬsha te taˉ peuˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi leh awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha yoˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha maˇ shuˍ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Hpiˇliˇtiˆ yaˇ miˇ Deˍliˉlaˆ k'oˆ ve teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te haꞈ shaˉ ve, Saˍsonˍ hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ leh awˬ g'aˇ uiˍ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ nyi ma awˬ hk'aw maˇ cawˬ le. Deˍliˉlaˆ ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ ve chi, oˇ nawˬ nehˆ hk'aw teˇ pehꞈ teˇ mvuhˇ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha awˬ lawn yawˇ a ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ nyi. Chi htaꞈ pa taw leh, peu daꞈ kuiˬ awˬ ceuˬ kuiˬ lo k'ai ve yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ leh G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o peu daꞈ jaˇ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ. Raˍhkaˆ lehˬ, Meˍsiˉyaꞈ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aw lo ve awˬ e lonˉ hpehꞈ la ve le. Deˍliˉlaˆ lehˬ, shu henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ maˇ cawˬ ve, shu ciˉ g'uiˬ hpeꞈ pfuhˍ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hk'e le hpehꞈ la taˍ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve chaw leh maˇ shiˍ kuiˬ awˬ lo peu daꞈ k'ai ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yawˇ nehˬ hk'aw lo peu daꞈ ve chi leuˆ yuˬ ve kaꞈ maˇ k'awꞈ shuˍ daꞈ ve Raˍhkaˆ meh ve Yeˍriˆhkoˇ venˇ hk'aw chehˇ ve yaˇ miˇ ma chi, chaw jaˇ nyiˇ g'aˇ yawˇ geh lo laˬ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve chaw jaˇ tehꞈ shiˍ ve, k'o chaw jaˇ chi nyiˇ g'aˇ htaꞈ maˇ ponˬ piˇ k'o, Yeˍriˆhkoˇ jawˇmawˇ htaꞈ ca hto piˇ k'o, shu yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ laˇ tuˬ ve, chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi laˬ leh Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ ca te luˬ la k'o, yawˇ awˬ to kaꞈ yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peuˬ kaꞈ luˬ k'ai tuˬ ve, ca pa taw g'a leuˆ yuˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ la ve yoˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ponˬ piˇ leh yawˇ yehˬ yaˇ k'a yaˇ g'a ponˬ ve htaꞈ leuˆ a laˇ. Mehˆ k'o chi nyiˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍriˆhkoˇ venˇ chaw htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh, Yeˍriˆhkoˇ venˇ jawˇmawˇ yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ chiˇ mvuh laˇ ve htaꞈ heuˆ a laˇ k'oˆ ve, leuˆ yuˬ tuˬ chi ve htaꞈ g'a hkanˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Raˍhkaˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ve chaw ceuˬ htaꞈ ponˬ piˇ leh, G'uiˬsha ve chaw ceuˬ ponˬ laˇ ve htaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yawˇ leuˆ yuˬ ve chi caweh ve yoˬ le. Yawˇ ve chaw hpehꞈ ve Yeˍriˆhkoˇ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ heˍ baˬ leh, hkehˉ chaw hpehꞈ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw jaˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ ponˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ awˬ to G'uiˬsha ve chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la tuˬ, yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ leuˆ yuˬ ve cawˇ ve pa taw, yawˇ kaꞈ Daˍviˆ ve awˬ pi lonˉ ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Deˍliˉlaˆ kaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ tuˬ cawˬ la ve yoˬ. Awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve yawˇ ve awˬ hpawˇ Saˍsonˍ paˉ awˬ yawˇ leuˆ yuˬ a laˇ. Maˇ heˆ k'o, Hpiˇliˇtiˆ chaw yawˇ htaꞈ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ piˇ laˇ ve, teˇ g'aˇ k'o 1100 piˇ laˇ k'o, ngaˇ g'aˇ k'o 5500 g'a tuˬ ve, hpu aꞈ leuˆ a laˇ, awˬ hpawˇ aꞈ leuˆ a laˇ k'oˆ ve leuˆ yuˬ kuiˬ aꞈ k'awꞈ ca ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ hpawˇ htaꞈ leuˆ ve aꞈ kehˉ yawˇ chaw hpu htaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Deˍliˉlaˆ lehˬ hpu htaꞈ leuˆ yuˬ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve awˬ hpawˇ lehˬ yawˇ awˬ hpawˇ g'a sho k'ai ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ hpawˇ kaꞈ g'a suh ve yoˬ. Yawˇ hpu htaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ Hpiˇliˇtiˆ chaw geh teˇ geh pawehˇ te kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a shonˇ k'ai ve yoˬ. Yawˇ leuˆ yuˬ ve maˇ cawˇ ve pa taw, yawˇ g'a ve hpu shi kaꞈ yawˇ maˇ g'a yehˇ. Yawˇ leuˆ yuˬ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ shonˇ k'ai ve, awˬ hpawˇ kaꞈ shonˇ ve, hpu shi kaꞈ shonˇ ve, a shaꞈ kaꞈ shonˇ ve hk'a peu-eˬ shonˇ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve lehˬ, leuˆ yuˬ ve maˇ cawˇ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ la ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, yaˇ miˇ ma chi nyiˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo peu daꞈ kuiˬ teˇ maˬ lehˬ, dawˇ cheˆ ve maˇ shuˍ daꞈ le. G'uiˬsha shiˍ ve maˇ shuˍ daꞈ, leuˆ yuˬ ve maˇ shuˍ daꞈ, awˬ leh meuˇ dawˇ cheˆ kuiˬ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ. Oˇ k'o, Raˍhkaˆ kaꞈ awˬ leh meuˇ yawˇ g'a dawˇ cheˆ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ laˇ-oˬ. Ngaˬ g'a ngaˬ ve yehˬ k'a yaˇ leh g'a ponˬ te leh, shu ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ ca cuˇ tuˬ laˇ. Maˇ heˆ k'o, ngaˬ ve chaw hpawˇ lo ngaˬ chehˇ leh ponˬ tuˬ ca tuˬ laˇ. Haˉ dawˇ cheˆ loˬ, dawˇ cheˆ tuˬ ve laˇ, haˉ dawˇ cheˆ loˬ, maˇ dawˇ cheˆ leh maˇ hpehꞈ-oˬ. Oˇ maꞈ yaˇ kaꞈ loꞈ laˇ-oˬ, yehˬ hk'aw hk'aˬ k'aw leh nawˬ geh laˬ ve hkehˉ chaw k'oˆ ve loꞈ laˇ-oˬ. Hk'aˬ hk'e te tuˬ le, haˉ dawˇ cheˆ. Teˇ pawˆ teˇ dawˇ cheˆ sheˍ ve yoˬ yaˇ. Hkehˉ chaw htaꞈ ponˬ piˇ-a, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ve chaw htaꞈ ponˬ piˇ-a, dawˇ cheˆ leh maˇ mawˬ maˇ mawˬ. Shu tawˇ tawˇ loꞈ loꞈ te chehˇ pa taw, a shu naˍ maˇ shiˍ, a shu teˇ g'aˇ naˍ maˇ shiˍ k'ai-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, heˍ baˬ piˇ-a ve, naˍ haˉ dawˇ cheˆ g'a ve yoˬ. Yawˇ dawˇ cheˆ ve cawˇ ve leh chaw chi nyiˇ g'aˇ htaꞈ ponˬ piˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ g'a ponˬ ve hk'e le, Yaꞈ sheh teˇ naꞈ k'oˆ ve hk'e le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve awˬ hk'aw lo yawˇ kaꞈ awˬ e lonˉ te g'aˇ ve chehˇ kuiˬ lo g'a gaˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ Deˍliˇlaˆ lehˬ, hpu g'a tuˬ awˬ pon ceh, yawˇ yawˇ awˬ pon ceh yawˇ dawˇ nyi leh dawˇ cheˆ ve htaꞈ pa taw, yawˇ dawˇ cheˆ ve chi yawˇ awˬ pon ceh hpehꞈ leh chaw chi ma awˬ pon maˇ heˆ pa taw, awˬ leh meuˇ luˬ k'ai sho k'ai taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Raˍhkaˆ leh Deˍliˇlaˆ hk'e le chaw yaˇ g'a hpehꞈ ve lehˬ, hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ g'a hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. A shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. A shaꞈ teꞈ htaˇ awˬ bon g'a ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Shu daꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o ngaˬ hui kaꞈ g'a peun daꞈ e tuˬ ve, moˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ ve chaw leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'ai tuˬ ve chaw, fuiˍ pehˍ a laˇ tuˬ ve, yawˬ ehˉ awˬ moˍ leh aˉ cheꞈ awˬ moˍ k'oˆ leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'o fuiˍ pehˍ a laˇ tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e dawˇ le. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hk'e le te a laˇ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw hk'e le te a laˇ. Ngaˬ hui g'a dawˇ cheˆ tuˬ ve, ngaˬ hui dawˇ cheˆ ve cawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ca taw ngaˬ hui g'a dawˇ cheˆ tuˬ ve aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui g'a leuˆ yuˬ tuˬ ve, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui g'a yonˍ tuˬ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a yonˍ tuˬ ve, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve hk'e le na yuˬ leh a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh yawˇ uˉ peunˍ laˇ ve hawˉ lo g'a chehˇ tuˬ ve, chi ve htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ a laˇ. Maˇ heˆ leh ngaˬ hk'aˇ ngaˬ chehˇ leh ngaˬ hk'aˇ ngaˬ ca leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ a laˇ. Chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ gaˬ k'o peun daꞈ k'ai ve yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve chaw, Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ suh a shaꞈ teꞈ leh a kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, laꞈ sha hpawˇ lo chehˇ ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ taˍ uiˍ laˇ ve, chiˇ mvuh laˇ ve, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo g'a chehˇ leh, a shu yawˇ hk'aw dawˇ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ leh G'uiˬsha kaꞈ maˇ yonˍ maˇ cuˇ le, a shu yawˇ awˬ pon ceh dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ ve chaw teˇ hpaˍ laꞈ mehˍ paˉ lo chehˇ ve aˉ cheꞈ awˬ moˍ hk'a shuˍ moˬ naˆ awˬ hk'aw lo co co taiˍ taiˍ ciˍ geuꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw yaˇ hk'a shuˍ yoˬ. Miˬguiˬ teˇ maˬ hk'aw ceh tiˉ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve oˉ k'oˍ teˇ shiˍ tiˉ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve hk'a shuˍ yoˬ k'o htawˇ kaꞈ awˬ leh meuˇ peu daꞈ e tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo peu daꞈ e tuˬ ve pa taw, ngaˬ hui shu daꞈ ve k'oˆ kaꞈ awˬ bon peu daꞈ jaˇ mehˍ. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ leh Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve a shaꞈ teꞈ ve leh awˬ bon g'a kuiˬ peu daꞈ ve yoˬ tehꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ yuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e le, a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-a tehꞈ, leuˆ yuˬ ve cawˇ tuˬ, dawˇ cheˆ ve cawˇ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Zuhꞈ ve g'aˇ jehˇ ve naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aꞈ mi la peuˬ ve hk'e, teˇ nyi ma a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ g'a leuˆ yuˬ tuˬ ve, G'uiˬsha hpawˇ lo g'a huˉ g'a chehˇ tuˬ ve, g'a leuˆ yuˬ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ kaˬ lo, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ leuˆ yuˬ leh G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ ve pa taw, awˬ leh meuˇ awˬ bon g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ k'ai g'a tuˬ, g'a kaˇ ve bon hkawˇ chi htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ gu te laˇ tuˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hkawꞈ nyi htaꞈ shiˉ nyi te leh bon lawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve hk'e, yawˇ hui geh kaꞈ nawˬ chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve hk'a shuˍ, hkawꞈ nyi chi ve awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ, g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon, shawˉ pawˍ shiˉ nyi awˬ pon g'a gu tuˬ awˬ pon, ca caˇ g'aꞈ caˇ ve, hpfuhˇ caˇ g'aꞈ caˇ ve, tcuh huˉ ve, mawˇ vuiˬ ve, k'ai ve laˬ ve, guiˇ toˇ ve, pyawˬ toˇ ve, teˇ nyi ma toˇ ve, yiˬ ve, k'ai ve laˬ ve leh kanˉ te ve hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve, maˇ g'a cawˬ ve hk'e haiˬ ve htaꞈ maˇ g'a te tuˬ, daꞈ ve htaꞈ dawˇ nyi leh daꞈ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ ga laˇ sheˍ. Loˍ ve chaw htaꞈ mawˬ htaˇ ga piˇ puiˉ tuˬ, ha k'aˉ piˇ cawˇ ve chaw htaꞈ mawˬ htaˇ ha k'aˉ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve nyi ma co ha htaꞈ G'uiˬsha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shawˉ pawˍ shiˉ nyi awˬ pon g'a gu tuˬ ve, nawˬ ve kanˉ neˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ hk'a leh gu taˍ heh taˍ ve awˬ hk'aw lo shiˉ nyi awˬ pon hk'a leh gu hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, teˇ nyi ma g'a te tuˬ cawˬ ve g'a te ve bon kanˉ shiˉ kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hawˉ lo hk'a leh te g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ-oˬ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ meh dawˬ meh zuhꞈ meh k'a meh chehˇ a cawˬ sha ve leh, co zuhˬ ha zuhˬ ve awˬ bon maˇ k'oˆ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ kaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon maˇ k'oˆ, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ ve awˬ bon, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha na yuˬ puiˉ leh daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve awˬ bon yehˬ k'a ha lehˬ dawˇ sha ve pa taw, yehˬ k'a ha lehˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ g'aˇ uiˍ la g'a hpehꞈ tuˬ, yehˬ k'a hk'aw lo chehˇ taˍ ve yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ cawˬ haˍ chehˇ ve naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ ve htaꞈ pa taw, dawˇ haˍ ve hpehꞈ bawˬ ve htaꞈ ponˬ leh, Naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha la tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ shaˉ la tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Naˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ gu na laˇ sheˍ. Chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, caˇ tuˬ tuˬ maˇ cawˬ ve, hpehꞈ bawˬ chehˇ ve, dawˇ haˍ chehˇ ve, nyi ma luˬ chehˇ ve, g'a peu g'a va kuiˬ maˇ cawˬ hpehꞈ leh dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha chehˇ leh ga laˇ ve htaꞈ pa taw, daꞈ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ hpehꞈ la biˇ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi ma ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh ngaˬ hui gu taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ leh, maˇ gu maˇ hehnˇ taˍ kaꞈ g'a te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ naˍ riˍ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Nawˬ